Уаҩы дуаҩны дҟазҵаз аџьоуп рҳәазар, иацаҳҵап абраҟа, уи уаҩра зыхьчаны иҟоугьы аџьоуп. Дыҟоуп аӡәы, ишырҳәо еиԥш, дыҵаланы дыцсуеит, уахынла дыцәом, ҽынла дтәом. Иџьа иалыршан анхара бзиа ҟаиҵеит, ихаҭа иакәым, ишьҭанеиуа абиԥарақәагьы ирызхартә, иҩны злархиоу уҳәарыма, имашьына уҳәарыма, зегь рыла иҽеибиҭеит. Аха иазхарыма уи амацара? Иаҳҳәап, уи ихи-иԥси рыда акы дазымхәыцуазар, азеиԥш ус иара иусымзар? Усҟан иузҳәарыма ари ауаҩ аџьа дааӡеит ҳәа? Мап. Ауаҩы иџьатә уси иуаажәларратә уси еснагь еицызароуп, еибакапануазароуп. Абас ауп Назбеи Жьагә-иԥа Ҟаитан аџьа дшахәаԥшуа. Уи ус шакәу агәра угоит иџьатә биографиеи иахьатәи иԥсҭазаареи, насгьы ихаҭа аџьа дшазыҟоу нацҵаны уизхәыцыр. Ухатәи адырраҭара «Аӡыхь» аҿы ҳаззааҭгыло анхаҩы дышқәыԥшӡаз ишьҭикааз абри аҟазшьа бзиа, аџьа гәыбылра, уи унаҭо агәахәа, уаҳа иааицәымхьшәашәаӡакәа, иарԥысра иаашьҭнаԥаан аԥсҭазаара иахәҭакны иҟалеит. 64 шықәса рзыҳәан аарлаҳәа аусурҭа сыԥшааит. Март мза азыҳәаны адепо аҿы. Аха ургьы уамашәа аҭоурых ҳаиуҳәозар иуҳәаратәы иҟоуп. Убра сҩыза сашьакгьы сареи ҳаицнеит. Ҳрыдыркылар ҳҭаххеит, иагьа ургьы ируам, ируам, аиҳабыс иҟаз Топориӡе Николаи Алексеевич ҳәа дыҟан. Ҳааидибкылт, имуит уаҳа акымзарак, имуит, иҟаҳҵагәышьозеи? Бжаниа Леуа Ҳасан ҳәа иси ҳаицын. Нас адепутатс убасҟан Верховный Совет Союза ССР ҳәа дыҟан, Гәбаз Алексеи Камыгә-иԥа. Абригьы убра замначальник по эксплуатации дыҟоуп. Абри ауаҩ дуӡӡа, адепутатра дуӡӡа ныҟәызго, абри илшом ҳа ҳаидкылара. Абри мчыла акәхеит, иуам, абри Топориӡе ҳәа иҟоу аначальник иуам ҳаидикыло. Иҟоу ус зуаз зегьы Гыртәыла иаауазароуп рызегь. Аха нас абааԥсы, шәгәы шәымшьҭын, иаума иҟалалак иаабап ҳәа иҳәан, ҳгәы рыӷәӷәаны, убас мацара акыраамҭа ҳнеигт абри Алексеи Камыгә-иԥа. Аҵыхәтәан аотпуск ицара илақәиршәан, шәааи, абааԥсы, иҳәан, ҳаидикылт. Ҳахьидикыло апрезидент иҭыԥ акәым, деицәаздыруа даҽа ҭыԥк акәым, аслесарцәа рҭыԥ ауп, абригьы ҳақәиҭымызт. Иалухи аусура ҳәа, нас ҳаннеигәышьа, ҳгәаҟны ҳаҟамзи, иҳалшоз зегь ҟаҳҵеит. Аус аауеит. Ҳацәгьаӡамкәан, иара аус ҳацыз, ҳахьнеиз изуаз ақырҭқәа раҵкыс ҳабанӡеиҳаха, иҵегьы иаҳа еиӷьны ҳахәаршьуа иалагеит. Абра диплом дукгьы ауп, абри убасҟан исырҭаз ауп, абри раԥхьаӡа адепо аҿы. Изхысҳәаауа, абас ахәшьара дуқәагь арҭеит, егьит, иалухи, пату ҳақәырҵогьы иалагеит. Ҳалҵшәақәа анеилыркаа. Исаҭәасшьоит, иахьӡузеи, Круиз Западной Африка ҳәа жәаха ҳәынҭқарра ҳдырбо, 48 мшы ӷбала ҳцо. Асоиуз иҟаз зегьы, аекскурсиа ицараны иҟаз зегьы Одесса ҳаизыргеит. Одесса ҳаизырган, убра хаа-хымш раҟара убра ҳаизгара иаҿын, анаҩс нас аӷба Армениа ҳәа аремонт ҿыц иалганы иааин, абри ҳақәдыртәан, ҳрыманы ицоит, раԥхьаӡатәи ҳахьнанагаз Сҭамбул ауп, Ҭырқәтәыла. Убра исҳәар исҭаху, Асоиуз зегьы рҿынтә 300-ҩык рҿынӡа аан. 300-ҩык рахьынтәи 36-ҩык Қырҭтәыла иҟан. Қырҭтәыла зегьы Аԥсны иналаҵаны 36-ҩык аекскурсиа ицоз. Қырҭтәыла ҳарҳәон уи. Қырҭтәыла акәын, усгьы Аԥсны ҳәа иааӡамызт. Аха Аԥсны аганахьалагьы хәҩык ҳалан. Хәҩык ҳалашәеит. Хәҩык ҳахьынтәи сара салашәеит аԥсуак, Мери илыжәла Ачԥҳа, усҟан аус луан Кожзавод ҳәа иахашьҭоу аимааӡахырҭаҿы, уигьы депутат Верховного Совета Союза СССР дыҟан, убасҟантәи аамҭазы. Сара депутат городского совета сыҟан. Изхысҳәаауа, убри аусураҿы, аусура аганахьала, нас, аашьара сымамызт. Исыдырҵоз насыгӡон. Сменак, ҩ-сменак ҳәа сыхәаԥшӡомызт, иутәыз насыгӡон, убарҭқәа рызегьы иахҟьаны сара убри апутиовка сырҭоит, саҭәашьуа. Уи ари адепо аҿтәи ауп. Аиеи, адепо аҿтәи ауп, уи адепо аҿтәи ауп, уи сахыст. Анаҩс, убасҟан ауп егьынсаҭәашьуа, абра дипломгьы ауп, абри Қарҭаа, убра арационализатор, изобретатель ҳәа усҟан иаамҭазыҳәан арационализаторцәа пату рыман. Ажәалагалақәа. Амеханизм ҿыцқәа маауази, амеханизм ҿыцқәа иаауаз убра еиҭактәызма, иҵегь еиӷьтәызма, убасҟан убри иахҟьаны сара исаҭәашьоит Қарҭаа абри почётная грамота от Президиума Верховного Совета Грузии. Исаҭәыршьоит ВДНХ СССР, абри адиплом хәыҷы, абри усырбаз, убригьы исаҭәыршьоит ВДНХ СССР. Абар. Как участник, как рационализатор. Абарҭқәа саҭәыршьоит. Изхысҳәаауа, нас анаградақәа нас иасоут, абарҭ ҩыжәбақәа, почётные грамотақәа ирацәаны исымоуп, медаль за трудовую доблесть, трудовое отличие, егьи абарҭқәа рызегьы нас. Аусурҭа зҭаху иахьӡузеи, аусурҭа иԥшаауеит. Избанзар, адыԥсыхәгьы иоуӡом, сара уажәы усҟан ԥшьҩык ахшара сыман, срабын. Арҭ рызегьы ирҭахыз рацәан. Арҭ рызегьы иҟаҳәатәын, аҵара дырҵатәын, рыфа-рыжә зегьы, абарҭ рызегьы срыхәаԥшыр акәын. Саргьы, нас, адиплом аныҟасҵозгьы, шьоук ус ҳамдыруа иара, шьоук адипломқәа аархәоит, ԥара шәаны иаархәоит. Шьоук даҽакала, уаҭархыла иҟарҵоит. Аха сара ус уаҩ дсымаӡамызт. Сара схала иҟасымҵар, ԥсыхәа сымаӡамызт. Избанзар, сара даҽа џьара иаазго ҳәагьы сымаӡамызт. Сара исоуаз сзарплата ҳәа изышьҭаз смафахәы акәын. Смафахәы уаҳа егьсымаӡамызт. Смафахәы иалыршан сҭаацәагьы сааӡар акәын. Абарҭ рызегьы мҩаԥызгар акәын. Нас саргьы амч сыман, сыҷкәынан. Сменак аҭахзар аус зуан, ҩба аҭахзаргьы аус зуан. Нас саргьы атехникумгьы иаҳдырҵаз рацәан. Техникумгьы, нас, аиндустриальный техникум ҳәа иҟоу, уи институтк иалаҟоу иоуп. Убри убра исҳәар исҭаху, убри адиплом азащита аныҟасҵоз, ахәыҷқәа сымамзи, аҵх агәҭаны, аҽынла аус зуан, ахәымҽхан сааины атехникум ахь сцон, атехникум ахь сааины 10-11 рышьҭахь сдипломная работа ҟасҵар акәын. Ацәа сакуан, ԥсахәыцәазар иумҳәан, умааԥсуеи? Алаханк аӡы хьшәашәа ргыланы, сшьапы ӡаа ргыланы, смыцәара азыҳәаны адиплом защита ҟасҵеит. Уи уажә аӡәы иоуҳәар ихаиҵаӡом. Ихаиҵаӡом. Иахьа ҳахәыҷқәа, саргьы сымоуп уажәы, фҩык амоҭацәа сымоуп. Шәҩык шәи абааԥсы, ишәҵала абааԥсы ҳҳәоит. Аҵара даара ирцәымӷхт, сыздыруам иҟала. Ирума аԥсшәа аҳәара ирцәымӷхт. Ирхашҭма, мамзаргьы иацәыԥхашьома? Ԥсышәамзаргьы раҳҳәаӡом. Дара иаҳа абри иаханы иааиуа акәхап, аурысшәа атәым бызшәоуп иаҳа ирҳәо. Абри даара, даара ҳа ҳгәы иалоуп. Гәыкала џьа иазыҟаз Назбеи азеиԥш ус зхатә уск еиԥш изыԥхьаӡоз, иуаажәларратә ҵақәа дрызгәдуны гәыкала рымаҵ иуан. Убри абзоура анакәха, хкы рацәала аҳаҭыртә грамотақәа зианаршьоз, еиуеиԥшым аҭаплакқәа рҟны аус ахьиуаз. Инапы злакыз азанааҭқәа иԥсҭазаара иашьаҭаны иԥхьаӡон. Убас ианыҟалаз ыҟан, асмена салгеит аусура, аҩбатәи асмена уаҩ дмааиӡеит, мамзаргьы исашәҭазкуаз уаҩ дсымоуӡеит. Аҩбатәи асменагьы саангылоуп. Аҩбатәи салган, хсменак аус аауан амни амаровокзал аҿы. Ахԥатәи аҿы санаангылоз ыҟан. Уара иҟалеи ҳәа аҩнынтәи сызнеиуаз ыҟан. Ари баша исмоуӡеит, абасқәа иҟалаз ауп. Убас иҳәон Виктор Ҟараман-иԥа Абба, даара цәгьала аԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, уи иара ауаҩы иааԥсара ахә ишьон ӷәӷәала. Раԥхьа ауаҭахқәа ансауаз, арзаҳал сымҩаӡыкәаны, иреиӷьу аусуҩ ҳәа х-уаҭахк ицоз сиҭеит. Ари усҟантәи аамҭа азыҳәан аиура, иара уажәыгьы иоуӡом, хымԥада. Усҟантәи х-уаҭахк иҟоу, 1972 шықәса рзыҳәан х-уаҭахк иҟоу аиура, уи ус баша иманшәалан, ус иааӡамызт. Убри убасҟан, избанзар, са сзыҳәан ааԥсара аӡамызт. Сара исыдырҵаз насыгӡар акәын. Усурагьы шыҟоу умбо, уигьы уашьцылазароуп, уҽаушьцылароуп. Абри сара, абри уажәы ижәбо аригьы малуп. Хымԥада, ари малуп, 80 шәуик иргыланы, ари ахылаԥшра, аиаша узасҳәоит, уи нысшәарҭ шәыҷкәынцәоуп, егьи, аха ари даара аусутә ӷәӷәаны иамоуп. Алҵшәа иуоит, аниуа убысҟаноуп ҳара ҳааԥсара, ахәшьара анаиуа. Аха иахьа са сахьахәаԥшуа, абри ҳааԥсарақәа рыхәшьара даара имаҟоуп. иҳараӡак ақыҭауаа рааԥсара. Абра уажәы иҵегь уҩҭалан иубар ҟалоит шаҟа шьап хысҵәахьоу ахәырмшьапқәа. Ирҿало убар, абри иаҟараны иҟәазӡа иҿалоит, убас иҿалоит. Изгода, уи иҭахӡам. Ахь ҳахысны ҳазцаӡом. Ара аџьармыкьаҿы хәы амаӡам. Иҿыхны аҭира, ну, иҳааӡоит, ихаҳҵәоит, иҳааӡоит, абра тоннак инеиҳаны алимон ԥхасҭахеит. Тоннак инеиҳаны ахәырма бааит. Абыржәы ацха, ҩышықәса, хышықәса раахыс абри аҩыза ацха сымоуп. Ани дара ахә иурҭо, уара уааԥсара анеихукылак, ахә зынӡа иунаҭаӡом. Арамка иахьӡуп, абас иаладыргыло, авощина ахьӡуп. 30-35 мааҭ иаԥсоуп. Арамка надкыланы ахә ушьозар, 80 инреиҳахахьеит ахә. 80 инреиҳахеит. Ауликаҿы 30-32 цыра ҭагылоуп. Уи иара ацха амам, уи иара ахаҭа мацара ицәыггаӡа, арамка мацара. Нас егьирахь ацха абаҟоу, иахьабаҟоу, ашьха абаҟоу, ус утәыми, аулика амацара зыԥсоуи. Абарҭ рызегьы рыхә анушьалак, нас иара ацха абас иаԥсоуп ҳануарҳәалак, иугәаԥхаӡом. Угәахылаӡом. Угәахылаӡом. Ҳгәахылаӡом. Аиаша уасҳәап, раԥхьа шықәсык аҟара хар амамкәа иҟалан, ухьшьыра исҳәан, абри жәба ҟасҵеит. Иара абри алҩа иазыҟарҵои, шәан? Алҩа шаҟарҵо, рыла ихчылоит, нас иахьгьы успокаивает, успокоительный ҳәа уԥхьаӡозар, абас иауп. Ари ыҟамҵакәа нормально амаӡам, урфитоуп. Тем более уажәы амш зеиԥшроу, ас амш аныҟоу, урылара ахәҭаӡам, 15 градус иҵымзароуп аԥхара, аԥша ақәымзароуп. Аха нзака аергьҳәа аԥшә сыргап. Ишԥеумбои? Ус уажәы ари ԥханы иҟаҵаны ишәымоуп. Ԥханы изоуми, ԥханы иҳамоуп. Ирыԥхазароуп, аԥхара рымазароуп. Иара аӡын акәӡам, иара ӡынгьы ԥхынгьы иԥхазароуп. Нас макьана, умбои. Раԥхьа аԥшара ианбаамҭоу? Июнь зегьы иалагоит. Уи нас иара аамҭоуп иузырбо, избанзар ишыҟало, ашәҭ шыҟало. Уажә иаҳҳәап, ари алакациа зны-зынла зынӡагьы нанамҭоуп. Аха ус акәымкәаны ианбзиахо, ианбзиахалак, маи анынҵәалак, нас уҵаратәы иауп. Уажәы аусура иаҿуп дара. Уажәы умбои, ас ахьшәашәара аныҟоу аҭыԥ иҭатәоуп, егьыс, ус, егьыс аԥхара аҟалара абыржәшьҭа аԥхароуп изыԥшу, аԥхароуп изыԥшу. Нас уажәшьҭа аиҵыҵра иалагахьеит. Иумбои, машьаллаҳ. Аиҵыҵра иалагахьеит абри абас. Арамкақәа ҭагылоуп. Ари умбои, ашьх бзиа избо, ашьх бзиа избо, абри цқьа идырбо. Ари умбои арамкақәа, ари еиқәшәоу рамкоуп. Ус уажәы рамкак аҿы цыԥхьаӡа ани аран ҳәа ирымоума? Мамоу, аран акоуп иаау. Акоуп иҟоу? Акоуп, рызегьы рҿы акоуп иаау. Ари умбои абас иаау. Абас арамкақәа ауп. Абас иҭагылоуп. Уажәы азҳар иалагеит. Иахьӡузеи? Ус ашықәс иалагӡаны шаҟантәи изҳауеи, иҿыжәгома? Ари иара ахатәы аус иамоуп, избанзар, еиҿумгар иаҳа аҵх ҟанаҵоит. Еиҿумгаратәы аматкақәа дырҳауа ианалагалак, ма иқәугароуп. Абас иауп арамкақәа рызегьы ижәбоуп, иҿышәхуазар. Абас иауп. Нас еиҿымҵыр уара ауаҩы иаҳа аҵх аанагоит. Еиҿыҵыз аҵх узамхӡам. Аҵх узамхӡам. Ари уажәшьҭа уаҳа салҟьа. Иҭацәу акрылашәыргылар? Уи уахь егьнеиӡам. Инеиӡом? Ааи, уахь егьнеиӡам, ус егьнеиӡам. Ари дара нас аҵх, ашьха ангылалак, ацра ааигәа-сигәа иқәтәоуп. Нас уа уҽақәуршәар, нас амахә аахҵәаны инаганы иҭацәу иҭауртәоит. Уи ианҭауртәалак, иара афатәгьы аҭахым, егьиим, аамҭа анбзиоу, акымзарак аҭахӡам, иара хымш дырирфаша рхамыс иҵоуп. Хымш рыла, нас даргьы аагара иалагоит. Ара аҭыԥ аҿы еиҭазгаӡом азыҳәан зныкоуп исԥшу. Зныкоуп. Уажәы иаҳҳәап, шьоукы-шьоукы нас аӡынра азын рхәы нрыжьуеит, егьи, мамзаргьы шьақар хәыҷык рыларԥсоит, егьи. Убри шәара шәышԥасыҟоу? Хымԥада, хымԥада, рхәы бзианы иаанрыжьроуп. Абри арамкақәа ижәбаз реиԥш, быжьба-ааба рамка иҭәны, ну, 25, 30 кьыла еиҵымкәа аҵхра аҭахуп ашықәсан, аӡынра. Иаҳҳәап, август инаркны, иахьа уажәраанӡа 30 кьыла еиҵымзароуп абра, абри ирфо. Убасҟан ауп нас даргьы афатә рымамзар имԥсуа, абас ауп ишыҟоу. Нас ахәшәтәра аҭахуп, ахәшәтәра рацәаӡаны иаҭахуп, абри ҳара чмазаҩхома дара? А? Чмазаҩхома? Ичмазаҩхоит, апаҿа захьӡу алалоит, нас аклеи анынақәа, ну, ачымазаҩқәа рацәоуп иара иаҭаху. Убарҭ ахәшәқәа зегьы рылахҭоуп. Абыржәгьы иаазгеит, оксидитрациклин ахьӡуп. Убри уажәы салагоит аԥхарак ааҟалар. Ус иара ашьха ааӡара иатәу зегьы ишәҭахқәоу шәоуа ара Аԥсны ҳауеит, ҳауеит, ҳауеит. Ҳахәқәа ҳаракуп акәымзар, иаҳҭаху ҳауеит. Ус азыҳәан, амала нас уажәы ашьха аҵыхәтәан абри хәышықәса, фышықәса раахыс иҵегьгьы иҳангьы, абри амобильникқәа иахароуп рҳәоит шьоукы. Изхароу ҳаздыруам, аха ашьха иҭыҵуа аҟара ушьҭахьтәи изааӡом, илахоит. Уажәы егьырҭ усгьы ирҳәалоит, нас, исыздыруам, аха ихынҵәақәахьоу аҳәынҭқаррақәа ауп. Это проблема, это катастрофа уҳәозар, абас иоуп. Избанзар, ашьхеи аҳаиуани зегьы еимадоуп. Адунеи ашьха зегьы ирымадоуп. Ари хәыҷык еиқәашәа, еиқәаҵәашәа иҟоу ацха ыҟоуп. Уи ахьатә ыҟоуп. Нас ацхагьы, умбои, аҭыԥқәа ауп, ацхаҟәа рҳәоит. Ацхаҟәа захьӡу уи абри абжьынҵ иахьӡуп. Ахәыжәбыц ҳҳәоит, егьи абарҭ ирымцқәагьы, иаҳҳәап, Тҟәарчал араион егьи убарҭқәа иоуп. Уи ацхаҟәа ҳәа иашьҭоуп. Уи ауаҩы ихы инархьуеит, иҩнуҵҟа инархьуеит, егьи ус иоуп. Ара ҳа уи ҳамаӡам. Ара иҟоу, абри ишысҳәаз еиԥш, ахьатә ыҟоуп, аҭәа рацәоуп, алакациа ҳәа изышьҭоу ыҟоуп. Нас егьырҭ ашәаԥыџьаԥ, ахәырма инаркны, алаҳа, абналаҳа инаркны зегьы аҟнытә иргоит. Иаҳа ибзиоу ҳәа иҟоума, ааԥынра атәома, аҭагалан атәома? Ус, нас, ус ирҳәо, нас абри ааԥынтәи иаҳа лёгкий ҳәа, умбои, иласу ҳәа. Ашәҭ рацәа ыҟоуп ҳәа. Ашәҭ, ус ауп ирҳәо. Аха сара ари знык иануԥшлак, знык рызегьы анеизнанагалак, значит, зегьы убра ахьатәгьы убра иҟоуп, алакациагьы убра иҟоуп, иааҟоу абри апорода зегьы, ишәҭуа зегьы ртәы абра иҟоуп. Нас знык умԥши. Ус ауп ишыҟоу. Уажәоуп ацхагьы, ари ацха, сара ацха харҽхәарам, аха ацха згаз аҩынтәраан даҽаџьара игаӡом. Аԥсуа шьхыц ҳәа иҟоума, мамзаргьы ашьхақәагьы рыхкқәа? Уи абхазская пчела ҳәа иашьҭоуп, иара Аԥсны инхо, иҟоу зегьы ус иашьҭоуп. Абри ақьышә, иахьӡузеи, ацха ахзаанаго иауп. Абни ашәҭыц иҭаланы иҭнагоит. Нас иаҳа работоспособный ҳәа, иаҳа аус ауеит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аратәи иҟоу ашьха даара ибзиоуп ианакәызаалак, Аԥсны иҟоу ашьхақәа бзиоуп ианакәызаалак. Аха аҵыхәтәан уи аԥыхьақәа реиԥш иааӡам алҵшәа, иаҳа имаҷхо иалагеит. Назбеи Ҟаитан иҩызцәа рҿы аҳаҭыр бзиа имоуп. Зажәа жәоу, зус усу ҳәа дрыԥхьаӡоит. Нас изеиӷьаҳшьап уи еснагь иажәеи иуси еимадазарц. Ашьха уаналалак, шьыри, абри срыхәаԥшландаз уҳәап, аусура ианаҿу. Абарҭ реиԥш ҳара аԥсуаа зегьы аус аауазар, заҟа ҳабзиахараны ҳаҟази. Дара ус аныруа убар, шаҟа, шаҟа, шаҟа еицлабны аус, абас аус руеит ашьхыц ианакәызаалак. Нас еиҿыҵуеит. Ари ԥсҭазаара иатәуп. Иахьа ақыҭаҿы инхо, ақыҭаҿы инхо схы нырханы, аҿар роума, дызусҭазаалак инхо, 10-15 шьхымза сгәараҿы игылам. Сара пату сызиқәҵом. Акымза, избанзар, уи ихатә ацха иара имазароуп. Иахьа хԥа-ԥшьба флега ашықәсан иааирыхуазароуп, џьармыкьаҿы иааимхо ацха цқьа, ани шьоук ирҭиуа еиԥш акәымкәа. Абас иҟауҵароуп, ухатәы ҟауҵароуп. Егьырахь анхара ҳаузҵо акәзаргьы, иахьа анцәа иџьшьоуп, анкьа ҳхаан ишәаны, метрла ишәаны адгьылқәа ҳарҭон, шәахысыр ҟалаӡом ҳәа. Иахьа анцәа иҳәаны ҳадгьыл ҳа ҳақәиҭуп. Иреиӷьу адгьылқәа ҳа иҳамоуп. Ҳанхара акәзар, иуҭаху ҟаҵа, аӡәымзар акы уеиҳәом. Абра са схы ԥхасшьоит зны-зынла, абра адгьыл ахәшә атәуп ҳәа ҳанлеилак, 220 мааҭ аԥара уқәуп ҳәа ҳарҳәоит. Хкьынак амандарин ахәоуп. Ари са изысҳәаз убри ауп, ари баша, баша хәы амаӡам ҳадгьылқәа иахьа, рыхә иаҳшәо уи малҟьоуп. Ес уҳәозар, ари аус зумуреи, изаақәумырхреи, иуҭаху ашәыр сара уажәы, ара амандарин ҭагылан уи жәбаӡоуп уи усгьы. Ани сара абжьба рҵақәа ҳаузхәаԥшуа, 300 шьапа ирыӡӡым сара аҵәы еихаҳан исымоу. 300 шьапа аҵәа мацара, хкы-хкыла. Са схала еиҭаҳаны, са схала исааӡаз. Ҳагьырахь ашәырқәа нас сааӡоит, саҿуп, сықәрагьы маҷым, аха иуҭаххаз, угәыла-ԥсыла иуҭаххаз, иузыҟамҵо ҳагьааӡам. Аԥхьа инеиҭо ҳаинаркны, ианыхәыҷу инаркны, 90 мшы аҟара амоуп актәи напы ҿухраанӡа, 90 хымз. Нас актәи иҿаҳххьеит ара уажәы шьапан, актәи напы ара иҿан. Уи ҿаҳхуеит. Уи нахыс аҩбатәи, ахԥатәи ҳәа ишьҭагыланы ицоит, 15 мшы аҟара рыбжьоуп. Напыҵԥхьаӡа абара иубоит, абас, абри аҩбагьы напыкоуп. Абригь аҩбагьы напыкоуп. Ари аҩбагьы, ари хәыҷык иҳазааҟалеит, избанзар ари основной корень. Ари аҩбатәи. Ҩбаны иоуҳашьҭуеит шьапык, ҩбаны иоуҳашьҭуеит, егьырҭ зегьы ҳаԥхоит, иамаҳхуеит. Ҩбаны иахьцо, ишәыцԥхьаӡа, напык-напык, нас аҟалара, хыхь убоит ара ишцо, 10-15 мшы рыбжьоуп уи нас. Абри амш ауразы ицоит, аҟаларагьы, аццакра, амш анкьаҿу иаҳа имаҷны иҟалоит, иаҳа аамҭа аҭахуп, амш андухалак, ааԥынрас амш изымҳауа, иаҳа ирласны аҟалара иалагоит, аԥхын иҵегь ирласны иҟало иалагоит, 10 мшыла иҟало иалагоит, аки-аки рыбжьара. Уажәы ари наҟ аҩбатәи иҳамоу ҳтеплица, хәымш ари аҵкьыс еиҵбуп. Уи ҳара ҳарманшәалоит, уа аҿыхра ҳшаҿу ара иҟалоит, ара аҿыхра ҳшаҿу ара иҟалоит. Нас абар, абри абас изаҳбо хәба-хәба цыра. Ма, 200 хәба акәӡам еиҿало. Ара хыхь иубарҭоуп, џьара-џьара иубарҭоуп. 10, 15 рҟынӡа иҿалоит ара. Аҿалара азын ирацәаны иҿалоит, аха ирацәацәоуп азын ихаҳҵо. Хәцырак, хәцырак, ма ԥшьба аанҳажьлак, иҟәазхарц, иҭҭааны иҟаларц, ибзиахарц азыҳәан, ихыҵәы-хыҵәыны амцхә амаҳхуеит. Насгьы џьара икылгәыгә-мылгәыгәӡа иҟоу бракованныйқәа ақәшәар, урҭгьы алаҳхуеит. Нас иҟалоит иаҳа ибзианы. Ирацәаны ишыҟоу иаанужьыргьы ҟалоит, аха хәыҷык иаҳа иссахоит. Ҳаурбон ани ҩежьшәа игылаз ани мошка, мошка ма иахьӡ сыздыруам. Аа, уи аловушка, аловушка. Аҷақәагьы Аловушка ҳәа ҳашьҭоуп, уи иҷабуа, аҷаб амоуп. Феромон ҳәа абри зыфҩы го, ахәшә афҩы зхылҵуа аҩныҵҟа иҭоуп. Иара иаднаԥхьалоит, иара ҷаб-ҷабуа, ара џьара акы иҩналозар, ари атеплица аҩныҵҟа џьара акы иҩналозар, апомидор ԥхасҭазтәышагьы, ишнеиуа афҩқәа анраҳалак, иара атәазын иааҵаны ихәыцны иоуп, инадҷабла ицоит, уи иакуеит ауп, иашьуеит ауп, ирацәаны абас иҭаргылан, зехьынџьара иҭаргылан иҳамоуп. Иҿы анҿышәхлакгьы, ари абӷьы нхо, иҿы, абӷьгьы иҿы, иҿаҳхыцԥхьаӡа абӷьқәагьы амаҳхуеит. Иара абӷьы зао, иара апомидор ҭҭәаарц, иҟаларц, афатә неирц азами. Иара анҿаҳхлак нахыс, нас изаҭахузеи? Иамхуа хыхь, ирыцқьо иҟалаз ҿыхуа хыхь ҳцоит, иара ахаҭа апомидоргьы хыхь еизҳауа ицоит. Ана ианыхәлалак, аҭуан аҟынӡа ианыхәлалак, нас илбааҳгоит. Ари ҵаҟа иахьҿаҳххьоу, иршан ҵаҟа ишьҭаҳҵоит, еиҭа иара хыхь аҩада изҳауеит. Убыс аамзы. Аамзы рыҩныҵҟала абри аҩыза ашәҭқәа, абри аҩыза, ԥсышәала иахьӡу сыздырам, гроздья ҳәа, нас, 50-нтә иҿалоуп. 50-нтәи. Уажә шаҟа ҿалахьеи уажәы азы? 10 ҿалахьеит. Абас ахыцәқәа аҟынӡа 10 раҟара шәҭны иҿалахьеит. Ус шьапык уажәы ҩбаны абас еидгыланы иҳашьҭит уҳәеит, инықәырԥшшәа заҟа кьыла аҟынӡа иҿалара? Абас ҩбаны ишьҭны ишахәҭоу иҿаланы аҵыхәанӡа аамзынӡа изнеир, уаанӡа акахьыр ауеит, џьара ицәҩар ауеит, иуцәыԥхасҭахар, уцәыхжәар ауеит, иҟоу зегьы ахьыр ауеит. Ус еибганы изнеир, 20, 25 кьыла рҟынӡа иҿалароуп, афатә ишахәҭоу иуны ишахәҭоу иҟалар. Ус абри кьылабжак аҟынӡа имнеизар хәцрык, иҳахаргьы ҟалоит. Кьылабжак рҟынӡа стандарт ҳәа иԥхьаӡоуп. Кьылабжак рҟынӡа. 500, 600 грамм. Иара аԥсуаа акы аадыруеит, химиа ҳәа. Аӡә иаажәуа ашҭа захьӡу химиаӡами? Аҳауа иаҳфо акислород химиаӡами? Аригьы иамоу аминералтә удобрениақәа аӡаҟан иршьышьны абра иаауеит. Абра шьапаҟан иааиуеит. Аха иамоу зегьы, аудобрениақәа зегьы, рызегьы норман иамоуп. Уажәы адәаҟан еиҭауҳауа, ари анышә аҟынтә еиҭауҳауа, уац зуҭо норман иагьа ибзианы иҟауҵаргьы норман иузаҭаӡом. Иааган уигьы аригьы леиқәҵаны екологиатә контроль ҟауҵаргьы ҳа ҳтәы иааиуеит, избанзар ҳа ҳтәы иамоу зегьы-зегьы иԥхьаӡаны, икапанны, изаны компиутерла аамҭа-аамҭала иацәыхәҭоу ианаҭоит, грамм-граммла абас иамоуп. Ухәыҷқәа ирҿоуҵоит, ацәымшәаӡакәа ирҿоуҵоит. Схәыҷқәагьы рҿасҵоит, иааҵыхны абас имыӡәӡәакәагьы исфоит. Хьаасгьы исымаӡам, проблема амаӡам. Ус амала, акы сҳәоит, убри, џьушьҭан аӡәгьы игәы иаанамгааит, апомидор фатәуп. Апомидоргьы иара аамҭа амоуп. Апомидор ара ҳара иахьа иҿаҳхуеит, уаҵәы иаҳҭиуеит, мышкы, ҩымш зхыҵуа апомидор ауп иаҳҭиуа. Аха уа иахьнаҳго, магазинума, егьиума, иахьырҭиуа, уи ҳа иҳаздыруам, мызкы иқәума, жәамш иқәума, иԥхасҭахама, иҵәыҵәыма, нас аӡәгьы уи иаҳхараӡам, егьыс апомидор иааҿаҳхуа зегьы-зегьы акачествогьы уаҳа назҭахым ауп, аҩныҵҟа иаӷроугьы иаҳдыруеит, зегьы бзиоуп, уи азыҳәан гарантиа ҳаҭоит. Ус иахьазы аҭира ануҳәа, иара аҭыԥантәи иара аџьармыкьагьы аназҳәаз еиԥш ауп макьана иахрыдыжәгало. Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы иахьаҳагӡахьеит, иахьатәиала 15 мшы ҟаҵоит аҭира ҳаҿужьҭеи. Аԥхьа-аԥхьаҵәҟьа хәыҷык ирыздыруамызт азын проблемақәак ҳаман, аха агьама анырба, изыԥшраз анырба, изыцқьаз анырба, уажәы проблема ҳамаӡам аҭира азыҳәан, иадибаҳәалаҵәҟьаны иргоит, ахәгьы иазҵааӡом, иара ус ахәгьы иазҵааӡом. Шәа шәусуцәа иахырҳәаауеи, ари Аусуцәагьы иџьаршьоит, аус ахьадырулакгьы иргәаԥхоит.